Ketika intimidasi menekan, suara keberanian memilih untuk tidak diam. Itulah nasib dari para aktivis dan wartawan. Saya ulang-ulang seperti itu agar apa? Agar kita semua baraya ikut berjuang. Sekali lagi mereka bisa mendapatkan perlakuan yang seburuk itu tuh karena apa yang mereka lakukan dan mereka katakan itu mereka lakukan sendirian. Mereka nggak punya teman, semua orang tuh takut, semua orang tuh mundur. Tapi coba kalau misalkan kita berani aja, berani untuk berbicara, berani speak up ke ruang publik dan sebagainya, mungkin orang-orang yang mengancam dan mengintimidasi itulah yang akan ketakutan. Kalau diviralkan kan mereka yang ketakutan. Jadi please baraya, makanya share video ini ke sebanyak mungkin orang agar kita semua bisa mendapatkan penghidupan yang jauh lebih baik di masa depan dan agar orang-orang jahat itu mendapatkan karmanya di dunia. Gimana menurut kalian? Komen di bawah. Part of Danuna Yui Production, Impact Unleashed.